c'est bon. Top départ. J'ai trouvé, hier, dans le miroir, un corps traversé par une plaine bleue. Je colle dans mes cahiers 3 grains de grosselle. Je voyage sur ma chaise trouée. Nu et vibrant, j'ai fière allure. Des collines, des bois disent mon nom. Un ruisseau gèle dans l'armoire. Je veux écrire maintenant comme un autre, ainsi que l'on célèbre un deuil. Sous ma langue, une feuille de laurier. Mon ventre, mes mains, mon sexe auront la vigueur de la menthe frêle. Ce ne sont les départs ni même l'arrivée qui disent nos visages. Dans l'élan, on devient soi-même sa propre valise, une carte froissée, les clés qu'on égare en riant, nu et vibrant, fidèle à la plaie des nuages. Et c'est ainsi qu'on célèbre, c'est ainsi, avec sa porte sur son dos, c'est ainsi qu'on célèbre les maisons évanouies. Je sais m'habiller encore, je sais m'habiller en rue déserte, en passale dans la neige, mais le costume que je préfère, c'est celui d'un jour d'été. Je choisirai ce bleu pour couvrir les murs de ma chambre. Je poserai 3 grains de sel sur mes paupières. J'apprends à ne pas renoncer. Être une main coupée? Non. Mais traduire ce qui en nous ronge.
je pénètre l'exil le plus naturel. Nu et vibrant, cet être-là, transparent et épais comme l'air, qui nous tient dans le bel incertain. Mon maintenant, ô viens, viens et me respire, vivre, oui. Faire de ces fictions une élégie. Ce que c'est. C'est ça aussi un peu, la mélancolie. C'est comme une maison, mangée de l'intérieur par les lézards de la pluie et les cailloux qui mûrissent dans votre gorge. Croire le nom des choses. Cette petite pastille du pouvoir dire la même pour tous. Et l'on s'attend à ce que la table d'elle-même s'achemine. Et l'on s'attend à être prisonnier d'un verre d'eau. Et l'on veut bien s'ouvrir les doigts sur un peu de souffle gâté. N'être soluble que sur la langue. Reconnaître que parfois, rien ne peut être aboli. C'est aussi accepter quand on traverse la rue d'être traversé par elle. Les gens passent avec leur laine et leur petit exil. Et quand ils toussent, c'est un peu de temps et un peu de nous qu'on recoupe. Oui, c'est ça aussi, un peu.